kita kerina meriah ukur tersandek. Girang-girang gumpali, gumpali beruah-beruah. Adi sengah kita ngerjalani, sisehken persembahenta alu ukur meriah. Kerja rani labo hanya i bas kita nehken sada kerja nehken kehamaten man Tuhan. Tapi i bas kerja rani enda sada hal si jadi tujunna emkapen uga makana kita enda tetap ipegegehi bentuk-bentuk kinirsadan i tengah-tengah perpulungen, bage ka pe meningkatken solidaritasta nandangi kalak si deban. Masa pandemik labo enda kita membatasi ruang gerakta, lako banci berpartisipasi ikut kita muat bagin i bas kita ngelakoken kerja rani. Tapi masa pandemik pe, Dibata tetap erdahin masu-masu kerina kegeluhenta. Ulangen pasal 16 ayat 11 ningetken man banta kita kerina. Emkapen kai si nasa si lit i bas kita enda kerina, itu adalah berasal dari Tuhan. Adi bas Dibata nari rehna, labo hanya sipergunaken man banta sekalak, tapi banci sipakeken untuk ncidahken kemulian Dibata i bas kita ncidahken kinirsadanta. Selamat kerja rani, Tuhan Yesus memberkati.